Pathen phattheibohna jal in keng nei ding nahitai. Von choi o ngai um, chung Pathen phattheiboh chang jing jeng o. Pathen phattheibohna jal in keng nei ding nahitai. Von choi o ngai um, chung Pathen phattheiboh chang jing jeng o. Vaikon ding nahitai boi, dam in gavai lhung in lang. Nama jonna a ngailut lungset pun bena hi dingin, na chun le na jo singsung mi gol le pai chengin kahin lhave. Chungmang Pathen songin lang, Pakai dong jing pumin, nopli dan jong. Pakai a lungmong. Hoi chu pe ho. Na langa manager mu ka hi a na. Manager. Ama ko hi le. Ka a dinga manager na. Manager. Ka cha tha ni thei lo ja mi control. Ama hi la. Ama hi, ama hi. Bebul nu he, ama hi bebul. Bebul. Bebul pa na. Bebul pa. Bebul pa hi. Ngailut lungset pun bena hi dingin, na chun le na jo singsung mi gol le pai chengin kahin lhave. Leiset a nang dia na Pakai, ngailun lang jabol in, nung le ma a dia ngailut kona minu lolhing hung hi. Vaikon ding nahitai boi, dam in gavai lhung in lang. Nama jonna a ngailut lungset pun bena hi dingin, na chun le na jo singsung mi gol le pai chengin kahin lhave. Na phung channa a Hamjang pha. Chan nungah Hoinephal alias Phaphan Kilong, Houdan thenga thahdohna le Vangthumpina, Kingon, amun hi le Vangsangol Baptist Church, anikho 24 January 2026, Saturday, aphat hi le 11 AM ahin, thupi, numei jinu pha chu, pa dinga lallukhuh ahi, Proverb bung 12 chang 4. Kin thempu Pu Reverend Lhunle Pastor, kin vaihom Pa Seiminthang Deacon, kin thuching Pa Nesei Church Secretary. Program jouse ikipat theina diuvin, ibonchauvin Pakai a nan diuvin. Program lo bang hor di, sautin ipat a taona hi Deacon Pu Neipi. Taona nei u te. Nise them kin ngailou va. Tonsot na kigel ti neilou, abang chabang hijing, hijing ka Pathen. Pakai na lungsetna, kidang tah nei chan uvin. Achesa phat tampi a, na lungsetna nei chan uva. Adehset a tunia hitabang kin gon loupi tah ho ahung umdoh theina dinga, alang alanga insung mite kihouna ho jouse, chule houbung lamkai ho, nathacha ho, kouna kachan uva, hiche kin a dinga thilgon tohgon kinei ho jouse, tunia anikho le anidan tah Pakai nangin neimusah uva, hiche kin gona hung kimangcha thei dinga phat hoi phat phapen neipeh jiuvin, amasapen in damna phat pha phat tamtah neipeh u, nangma min loupi kahin thangvah in ahi. Hiche kin gon kin theng loupi tah hi ahina bang tah a, kapat uva pat a achai gei kamu thei uva Pakai kin hi kachelhah theina diuvin nalungset lhagao in khat cheh neiumpi uva eipanpi dingin, nalungset phattheiboh kachan ho namin theng thangvah in panpi ngai in, Pakai Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Program vanchal hatau hitin, Lihna thusei, Vepa Lungneithang Kilong, ama phat mun lu ding ko ne. Tunin ko phat pha eipeh uva, Pa Pathen loupina chang hen lang. Tunin ko ahi, hitibang kin loupi ho in man ding uva hin. Bangkunte, mou thuma hung kipat uva pat a, mihem hina a kigel le, hitibang phat hung hung ding ham ti hi, ilunga igel a, ingaito u ding le, lungkham ahung lheh in, hinla, houbung pi, chule insung mi hin, taona ana nei ji ho hi Pathen in eisanpeh uvin. Tunin khu buina umlou dela, phat pha, phat hoi chan thei un jong, avel Pathen loupina chang hen lang. Chukit le tunin khu a kin a dinga, khopa mi hen lang, khosung mi jong le, kouna chang jouse, tunin khu ahung kalson jouse nachung uvin, kipana ahin kiphongin, Ajeh chu natoh diu khoh tahtah nahin dalhah uva, lai tina dinga pan neihung lahpeh jal uvin, insung mi cheng thalheng in kakipah uve ti hi kahin phongdoh uve. Keima phat kahin man sunga chang khat chang ni kahin seidoh na chan chu tante, kakipah. Aban chalha pai kit tau hitin, tu hi ahile pute phat amasan akhatna hi nungah Hoineiphal puten amasan phat mun lopi uvin tin, anina hi anu pute phat ta chu kei avela hin phu talou a pute ho alang alanga nakigon cheh diuvin temna kinei in, tun amasan nungah Hoineiphal pute kou uve. Kakipah e. Tunia, tuni Kaphal lopi tah a lhadohna theng iman thei jeh uvin, achung Pathen thangvah in um hen. Chule, khosung mipite hihen lang, leng le kom a ama loi le paite ho hihen lang, chule houbung lamkai haosa lang hihen lang, tuna ngailutna neitah a katunu Kaphal tina hung jao thei ding nachunga kipah kit in ahi. Tunia hi pute phat chu hin, kei kahung dindoh hi, pon khat jong hi alung, nalung dong mei thei hi. Hiche dan a hung ding ham tia nagel mei thei hi. Ahen lang ho vang chu neihet diu hin, ahinla khangthah lang ho hihen lang, chule ahung ikhat ho vang chu neihet lou mei thei hin. Pute phat chungchang hi in, pute lang hi themkhat cha, neokhat cha hi jong lang hi sei in. Tunia kei kapenpi, ka u te ho hi nga akiuve. Nga akiuve. Hiche mi nga, apute mi nga keiho hi hung kondoh nau hi ahile, kapau, gasei dinga chu kapa Lenlutkhongam, chule kapa Chungsei. Amani a pat hi hung kondoh u ahin. Chule ka u te ho chu, ka u Silenthang hin, ka u Khompa, ka u Khuppa, chule ka u Reba, chule aneopen chu kei kahin. Amaho chu ana dam nalai ule, tunia hi, hiche lai muna hi houlim diu hi, kipah keiya houlim diu hi, tuni chungchang a hi. Ahinla, Pathen in phat atepeh chu, amaho dinga ana lhin tah jing um tahih jongle, tunia kei aneopen apu lah uva dinga kasei, apu dang jong chu um nai. Aneopen jong le nop le da umlou a, kei hi tunia katunu Phaphal chunga dinga hi houlim neokhat cha jong le kahin bol thei chu kakipah e. Apute adang ho um e katina chu ahile, keiho ka u te chate hihen lang, kei te chate hihen lang, apute tamtah um nalai e. Hijongle, apute, apalen te, ikhat ho lah a dinga chu kei hi aneopen kiti jeh a kei hi kahung houlim ahi. Ga kisei phat le tunu Phal hi. Ama hi mi vangpha ahin. Chule ama hi lolhinna khat ahi tia jong kala nom e. Tulai numei pon khat dan thenga jinei nom ahiloule, dan thenga lha nom tamtah um ahinla, dan thenga jinei theilou a, houbung lamkai ho hihen lang, BYF ho hihen lang, amahon ajah da u ahiloule jinei theilou hi um e. Hinla tuna katunu Phaphal, ama phatna jal a, ama nungah hinkho sautah ahin manna chungchanga ase aphalou imacha hung bol lou hela, a record hoi jeh a le, tuna hi houbung in jong aphalpeh a, anungah gollhang chan khompi BYF ho chule department dang hon jong aphatsah jeh uva le ama tuna hou dan thenga hi hung kijinei hin chule kei jong kahung dindoh thei ahi, kakipah e ama chunga jong hi. Chule kasei khel lou a le, houbung langa hon jong ahin khol mei thei u ahi. Phal hi itobang ham, a background iti ti ham, ti jong chu ana khol diu kaginchat. Ahinla, ama hi aphat jeh a le, setna imacha ana bol lou. Chule chapang numei pha ahi jeh a le hin tuna hi phalna apeh jeh uva le, mipite ho keu va phong a chu ama lhahna kiti man thei u ahi. Chuchu, katunu Phaphal ama phatna chu themkhat kahin sei hin tin. Houlim jong sautah bol dai in tanin tulai chu seisei ding chu seipipi ding doh, suhpipi doh hin te, apoi cha cha la hin sei a le chu chu hung hi ding in tin. Chule tuna Phaphal nang hi akeng nei ani hitai. Namalam a, na jinei nanguna nache teng le, nabol dinga lom chu, nateh nakhang te ho chu najabol a, chule nateh nakhang ho lung nabol a, chule damthei tah a nakisimpi a, chule nangin phatthei nakihol kit tapouve. Chule ipi, naji toh jong lungkitoh gel a, insung nasep khom hon ding ahi. Nakitoh hon lou ahile, imacha nalolhin hon lou ding. Chule lungkitoh tah a nahin toh hon a, inchen louchen hin sep hon teng le chu pachan nanei hon ding. Masanga tehse, ipa ti hon nasei chu, nupa kilungtoh in, homnou ilo e ti chu. Ti chu ahi. Chu nasei chu homnou chu lo in tina ahipon, hinla nanu ko hon a lungkitoh tah in inchen hin sep hon teng le, na insung hon hung khangtou intin. Chule mi jate a hung um intin, mi vetthei dol a um intin. Chuteng le mi hetthei a hung um kit hon ding ahi. Chuchu hi, Phaphal nang chunga keima themkhat advice kin kit nom a kin hin nom chu. Masanga chu ana na ja mai thei e. Hijongle tuni a vang, napu keima kamchang tah a kin sei ahin, chule hiche nang nache teng le practical tah a hin bol ding ngai ahi. Hichu hin tin, sei ding jong chu tamtah umpon, chule achaina a kin sei ding jong chu hile, insung mite lungkitoh tah a, nakeng nei nachunga, Hatchungnung Pathen in hamjang phatna napen tin, chule cha le nao damthei tah tah tamtah hin nei inlang, chule Christian insung semdoh minu khat phatah in hung pang in tia, tunia napu keima hin, hin vailhah nung ahi, chu hin tin, tua, mi a banga thil lentah hi hijongle, thupi tah hi hijongle, keima nangma pi nom khat neocha hijongle, kadei in hin chuchu napi in hung choi in tin, chule aman jong pon ve kave pi nom e ati in, chule chuchu hung in lang Phaphal, thilpeh neocha hi hung kilah in lang napi pon ve kave pi ding chong chu, hung kilah in kati. Ga kisei be kit le kei ja dol a hi tina hi, aji ding pa hi mi upa hi ti jong ka ga mi u nu a hung pang ding hi. Chu lunggel nei ta bel sa khat kin choi pi he. Na naote, na chate, na in a hung teng le, hiche bel sa hi na man ding. Kipah tah a, na man jing ding. Mi vet dinga, thupi tah hi jongle, akin akin apoimo tah thil khat hi. Na man ding in ti sunga dinga. Sinna na, ja jigan hin geldoh jing hi tia kan ko sei jong hi. Keima phat chu sei chu tante. Saipi kho agoh vangin, loi le bongin apha jou poi, akiti ngai bang chun, ngop ti chu jongle, asam le jongle, tuni kiti nikho dinga hi, Hoineiphal nu dinga apu, pa tah chu kahi hin, program committee hon phat hin chansah uvin, hijeh hin phat ichansah uva program committee ho le, insung mi tu le bete ho chu, sia, kipa thu ka phon in. Abanin, tuni nikho a, Zilai kin chungchanga, kin thempu eipanpi uva, Reverend Wilfred Pastor, jana kapen, Seiminlen Inpi Pu jana kapen, le hou lamkai ho, haosa ho, Chule hung kikhop, hung kalsong a, insung mite, mite le, thing le kang a hung a sopi le naote ho. Nachung cheh uva, kakipana le kajana amasapen in salam kahin bol in e. Kipah lheh jengin, pute phat ahin, thudang, thudang seina ding aum pon. Pute thudol a, chengkhat, chengni kasei inting. Kapa hin sopi nga anei in, sopi nga ho lah a chun alhum pen Nempi Kholjanem. Kholjanem in numei li ahin, alen pen Veikhoning hi aum tapon. Abanin Khopneikim ahin. Khopneikim hi tuna dinga, Hoineiphal dinga anu ahin, kei dinga kati tahtah beh chu hiti kaga phongdoh inte. Hijeh chun, imacha akilou vang chun, tunia, amani nucha lunggel, ahilou ahile, insung mite lunggel jal a, tunu Hoineiphal in, hitobang kin theng loupi tah ahin gon thei jeh hin, kangaito a le insung mi anu ahin, api apu ho ahin, kati le Hoineiphal chunga kakipana kaphong in ahi. Hijeh chun tunin, ken kasei nom chu adang pon, tamtah kasei ding ahipon, kathulah nom chu adang ahipon, Hoineiphal, najineina, mi kimkhat in, ji neidoh jongle, a insung lang jing gelgel jing, a in a cheloi cheloi jing, kholjin loiloi jing, hitobang chu nabol lou ding ahi. Numei khat chun, insung inu ipa, ahilou sopi sanggam idalha a, amalam a ijot ta ahile, imalam khantoh ni le patna ding chu ngaito ding ahi. Inung lam chu lungset ding bou hin, thaneina kinei tapoi. Hetthei ding ahin, Sodom le Gomorrah khopi a chun Lot te inko ana cheng un. Pathen in Sodom le Gomorrah suhmang ding chun, Lot te inko chu kithondoh tauvin ti thupeh in nei. Ache tauve, ahinla, Lot inneipu chun, inneipi chun, Sodom le Gomorrah chu angai behseh in, anung vet a le chisong kisoh tai. Hichu hi, moute ho dia Hoineiphal dinga. Mou in a insunga iji lungto ding, inu ipa lungto, ite ikhang lungto ding, chule insung phatna dinga chu ngaito ding, inung lam chu ngailut ding ahin. Vetda hing kati poi. Hijeh chun inung lam jong chu ngailut ding ahin, imasotna uva chu, imadonna uva chu, tepi tepu lunghol ngai in, iji lunghol ngai in, khosunga houbunga dinga, houbunga ding phatchom phat ding ngai in, chuteng le society a kiloikhomna mihem phat hi ding ngai in. Hichun Hoineiphal, napu keima hin, mi kon hon in, bol thei jongle, kinei jou hen lang hile, ati vang chun, nei jou mama hin ahivang chun alunggel kham a gon jeh chun, kinei jou vang le thilpha kabol ding ahi ti mi kon khat houlimna ahi. Tuna vang chu kei dinga hi nei jou lou tabeh hi jeh chun, katunu kalson ta ding jeh chun, ima bol thei kanei pon, hijongle keihon jong, pute insung in jong, akham kham in, thil khat kagong uvin, belsa khat kagong uvin, hichu, kalkhum a min choi lou pa min ti. Hichu insunga kipa nikho teng le, upu teng bol geldohna a, mihona na manchah hon imu tin, ahinla mebel a vang hi, anche hi vang tui lou hi, sa vang tui hi, tui bel a hi. Ajo hon, kabel hi bel phatah hi aman jong tamin, asunga kihon hi, sa kihon a le tui jeng ahi ti, hijeh chun, ahithei chan a, sa hon a na man chu ti hi, kavai da le. Chan chu, ina, ite para kan, ite, sei te, sei lam kinga lam. Tuni nikho a, inaonu, Hoineiphal, aloi ding pa hi, imu lou lai diu, ihet lou lai diu tahsan aumin, hijeh chun lungset tah in hilanga hin mipi ho, nahet lou lai ho, namu lou lai ho, namu nom in, khatvei nahung dinpi leu chun kipa um inte. Kipa um in. Phat kipa um tah, phat loupi tah, tuni hi. Maicham lah a thempu nung pen tin tan tin. Ol phat in pu ho. Imu thei un Pathen thangvah u tin. Kahung neisan tan. Kasei ding ho chu. Kakihai tan. Pathen in eilungset in keiho. Ningkim khat in gel leu chun ipi a, hiche a hi. Pute phat na hung kijep kha ham eiti ding tin, nalung dong kha ti. Kasei nom pen chu ahile. Tuni a, jinei ding Hephal nu hi, kei dinga kangailut u, ja um tah, katehpu Thungkhu min lou ahi jeh in, anu chu la, golha, imacha ana bol talou jeh in, achanu deitah, golhahna bolpeh diuva aum jeh in kakipah in, Hekim chunga jong Pathen loupina kaphongdoh in ahi. Hekim jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, Phaphal hi, imacha kape jou pouvin ahi. Anu jal in, anu jong hi ima pe hinla, hinla. Imacha kigotna manphat jong kinei lou, chuteng le inei khamkham chu Christmas a kile mangcha ahitai. Imacha kinei lou pon ahi, hijongle, tuni a hi, katunu, katehpu a dinga atusot ahitai. Atusot ahitah jeh in imacha pe jou hijongle, kachung kam toh kahung kiho un, napa min lou ahi, natehpu min lou ahi jeh chun, einin thil khat beh bol hite ti. Aman jong ima neipon, keiman jong ima kaneipon. Ngailutna jal a, a insunga amajonna a, um le vel a, bu le vel a nei dingin, sabel neocha cha kahin pe lhonin, hichu Hephal in kipah tah a, nang kisan dingin kahin pouve. Saron. Saron umlou kha. Saron umlou kha. Umlou. Chuteng le aloinu Kimcha le Silan jong, Pathen phattheiboh achan a. Cha le nao um nei teng le, cha le naote ho sangkhol hoina dingin drawer khat jong ahin ken, ahin pe lhonin, hichu hin choi lhonin tin ama khut a kipah tah a ahung kisan dingin, Hephal kahin kou ahi. Loi teni jong hung choi lhon ding ahi. Hi mina kahin ve ti de. Anu ka ve ti lou ahin he ti lou. Ajineina a, asopi hon phattheiboh bangin ama jong Pathen phattheiboh tahen. Hichan chu kasei hin tin. Kipa um lheh jengin, program abansang hatau hitin, tu phat ahile insung mite phat, amaho phat nunung dingin kou e. Tuni nikho, nikho pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi, pute phat a jong, kei jong insung kahiuvin, insung mite phat a jong, kei jong mama kahiuvin. Ajeh chu, tunia, ilhahdoh ding u, Phaphal hi, aneo a pat a, pute anga hung sei le nahi ahi. Puten, ama hi, insung mi a jong kasim u, tunu a jong kasim u. Ahi a chu tuna hi, pute phat a hung ding ho jong chu, kei dingin kanaote ho ahi, tule insung mite a hung ding jong keiho mama kahiuve ti chu, chomlam a kasei hin tin. Kipa umin tunia, hitabang thilgon akineina chunga, kin thempu a eipanpi diu, Co-pastor, chule atoh khompi, chule Utol Haosapu, chule atoh khompi, chule sah le lhanga hung kalson sopi u le nao, nabonun, insung miten, ka ngailutnau salam kahin bol uve. Tuni thil kigong ho hi, ichenau gamsung thu le la boi jin, khosung jong lungmong lhamong in ana kim thei tapon. Ahi, achutin ka in, hiche ka tunu in, hitobang lunggel ahin nei le, insung teni ana kihouto a, hitobanga chu thil hi tung ahin. Hiche jong hin, insung miten, houbung hi ijousea ana kipedoh a, houbung ana kingansea ahin, hichu houbung in jong pan kathei chana hitobang ngai pan in lahpeh uva hiche kin hi ihin bol e ti chu themkhat kasei hintin. Hijeh in tuna hung kalson ho jouse, insung miten kakipah uve ti chu kasei hintin, kei bana insunga minun, Phaphal chunga asei nom, abol nom, aman, tu phat ahi, tu phat chu eilahpeh diu ahitai, keima phat chan tante. Kakipah e, ti chu amasapen a kasei e. Tuni a, kei dinga, insung mite, phatna, hung ding ka in, kei dinga hin, kanu. Ding le, ni hina dinga jong, kanu nung masapen ahi in pha kati. Pathen in, insung damna eisei uvin, chuteng le, sah le lhanga, nute pate, sopi u nao te ho jouse. Tunu Phaphal kin ni a maicham sempeh dinga kikou cheh. Amaho jong. Chama, sukung mun, hung lut thei a nahi jeh uvin, nangho jouse jal in jong, Pa Pathen, kahin thangvah in, keima in, insunga bepa in, lemna thu ahin seitan, chuteng le insung mi phat in jong, insung langa pa te ho khat in, pu te ho khat in ahin seitan. Tua kei hin sei ding hi ahi a, le thum le ngai pon. Tunu hi, tuni a hi, hiche houbung, khosung, insung, dalha a, kei nei ding ahitah jeh hin, ama in, houbung ahin, nute ahin, jute ho ahin, ama mel a mu dinga thil kahin pehdoh nom uvin, hiche hi, tampi sei louvin. Lamkai te ho ho khat sei, houbung langa kona khat hung in. Houbung a hung in hi, nute lamkai ho khat hung hon lang hi. Jute ho, BYSO lamkai khat, langa in peh doh sum khan te. Ngo, ngo, ngo. Tunia, kin thempu a eipanpi diu, Pastor pa, iman jong, jen khat kape nom in, hijeh chun. Tunia, kin kinga, kapi pena, pan ilah pi diu, Pastor pa hi. Khosunga dinga kahin sei chu hin tin, tin le khat kasei nom chu ahile, Gamkonte langa, Tigamnom Pastor pa, pon khat kasilpeh nom in, ajeh chu kahin vetna hile, bul le bal a patna, ahung pan dan le ahung kalson dan hi kavet le, khosung pastor khat jong ahin, pan ahin lah dan hi kavet le, Hephal dinga aloipa angailut le akhoto na hi keiman jong kamu chen mong mong jeh chun achunga kakipah lheh jengin, hijeh chun hitobanga pan alahna te ho hi, Hoi le hoi lou le thil chom ahin, eiho jat pon khat kasilpeh nom e. Hilanga chun hung le chun phante, hoilanga um ham? Hichu hin tin abana hin tunia program chu ivetna ahile, lasa ding Nu Valpi le Pa Lenmoi ahi lhonin, hung lhonin lang nangni jong kipa thilpeh leng khat khat kape nom lhon e, ajeh chu program a ni som ahi lhonin nangni le hung peh lhon e chun kati e. Ka ol heuvin na, huhse kavei jeh ding bang thu kasei thei pon, nei ngaidam uvin, ajeh chu kaha sei le, ha gin vang ka ol sei kit le aboi jin. Hung lhon lhon lang, Lenmoi toh Valpi. Insung mite tha na kahon ding kasan hin tin, ipi hile, hung kikhom mipi ho jouse chunga avel avel in nasatah a kipa thu kahin sei in, chuteng le tuni a tunu Phaphal kin a maicham sei dinga neipe te ho hi Pathen in jat chom chom a nangho jong nangaichat jeng u, vangbohnan nanei u hen lang tuni a tunu hamphat vangphat neihin thumpeh diu ni sanga mantam jo aum neiseh chun ajeh chun hitobanga thilpha, nahung najouse chunga hin ami chang cheh chunga salam jong kana bol man tapon, kipa thu jong kasei thei pon, hijeh chun avel avel in ahung ho jouse nachung cheh uva kipa thu hin sei in, Pa Pathen in tunung tuban jeng ding jongle hamphat vangphatna na insung u le nangma ho chung cheh a phattheina neiboh in tauvin ti chu achaina a kahin sei e, seikhel kingaidam uvin, kipah e. Kipa umin, Pathen phatna jal in, tuni nikho tu phat tah jong Pathen loupina, Pathen thangvahna ho, phat ho imu thei jiuvin, ichan chan a eipui uva Pa Pathen amasapen pen in, Pa Pathen ithangvah u ahi. Chule, tunia minister a eipanpi pa, Pastor pu hin, chule khosunga haosa thunei vaihom ho hin, chule houbung sunga staff ho jouse hin, nute lamkai ho hin, chule houbung mipite ho jouse chunga jong, anu keiman jana kahin pe uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong u ahi. Insung phat ahi jeh chun keiho insunga jong bol louva kho, chule sei louva kho, neo neo thilpeh kanei nom jeh uva chu kei hi insung mi a, anute ho, aute ho, anaote ho thakhel a kahung dingdoh ahin. Hijeh chun Phaphal hi tuna pat a hi L Sanggol houbung, chule khosung, insung, anu, api, apu ho jouse, houbung mite ho jouse hi dalha a, hichea kona hi, ahinkho lungkei a achenna ding, a-in ajot ding tah jeh chun, Pathen in phasah le nikhat phat khat jongle chun kikimu nante ahivanga tuni kin thupi dan a hi thil hi ibol lou ahile, nungteng le thil kibol ho hi athupi thei pon, chule hoi jong hoi thei pon, anom thei pon, hiche jeh chun keiho jong ama, aute ho, anute ho, ngai ho chengse ngailutna jal in, anute ho le aute ho jouse, naote ho jouse mit a, ama jong a-in chenna a, akhosahna a, akipolut thei ding, ateng le, hiche hi ka ute ho, ka nute ho, ka naote hon ngailut thilpeh a eipeh u ahitai, itchat tah a, ngailut tah a aman ding kadei uvin, hiche jeh chun thilpeh kahin nei nom u ahin, ipi hijongle naote hon jong bel chun choi un lang, chule hung dingdoh soh kei un lang, lim jong kilah diu ahi. Hin choi vo, nei chong hung tang o. Insung mite, aute ho, naote ho, chule anute hon kinei hijongle, kanei kham kham kahin sei khom uva, thilpeh kahin bol nom ahin, hung vo. Ateng le, Aloipa jong lungset tah in, kiphalam le hel in. Chulanga hin, hung kin doh peh vo, keiho lam thilpeh khat kanei nom uve. Umlou tam. Thangneo, umlou ta. Potdoh ta. Kin khat nanei e. Ahile, apan hung lah peh vo. Ama namna chu bol ding katiu hin, ama jong pula kin kho hin tin. Chilang phat sot jep chun. Kitam. Chilang ngo no. Kitam. Kipa me tua hung ding jouse chu hephan dinga, anu te, a u te, anao te kahiuvin, insung mi phat ahi jeh chu kan lou hin. Ibol khel um jongle, Pakai min in kingaidam ute, kipa uve keiho phat chan chu tante. Tu phat hile, Phaphal Phunggol numei ho phat, amaho phat mun lou dingin kou uve. Lungset umtah, kipa umtah, tuni a, keiho, kilom nu lam te ho a dinga hin. Lungset jong um in, kakipah jong kakipah uve. Hijeh a chu, masapen a kakipah uve, lungset um in ti thucheng kahin sei doh ahi. Tuni phat na, phat na chan a, program hung kilom ho, hung lamkai ho, insung mite ho, program hung. Ani kho le ani den, Phaphal kin um ding. Ti ani kisen ti tu phat tah in na ta. Ahung lhun tah hung jui in phat than phat in se. Keiho, Luangsangol a um, kilom nu lam ho sese, kigop khomna a, kasopinu Phaphal. Ama hi, keng nei ding ahi talou chun. Keihon jong, kangailu uvin, kalungset uvin. Kangailu uvin, kalungset uve, tia, seh chu sei thei ahilou jeh in. Ama kangailu na jal uva. Thilbol thei la houlim te ho hi, kanei thei, kanei doh thei jeh in. Kakipah in, kakipah na jal in, hatchung Pathen chu sang uva ana sang pen kan ti hi. Keiho nu lam te ho hin, mi jachat ahi chu kasei thei kahe tapon, Phaphal hi, kakipah lheh jeng. Ipi jeh a kakipah lheh jeng kati ham. Numei hijat in chanu kanei, chapa kanei. Ahinla hitobang a, houbung kipana thei lou, khosung mi kipana thei. Boldoh hi, jakhat na khat le ni lou ti ding hin. Ahinla ama hi, kaninu Neikim toh, ama hi, anu toh amani toh, api Janghoi toh, hitia hi hung kikhou kha nauva chunga, aman, api thu angai a, anu thu angai jeh in, asopi numei ho jong, kilom nu lam tin, eimin phat thei in thoi kagel a, kakipah behseh in achunga kipa thu kasei ahi. Keiho anu lam te hon, kakipah e, kati uva, kamoh sei uva jong chu kanom pouvin, lupna khat kagonpeh uvin. Hiche lupna chu hinpo ding kati le kaluchang anam kahinpo thei te. Hinpo a ama tungtuna hi kipohsah ding kati. Kaput jou lou ta jeh chun, kahinpo ta hih in. A in uva khun kahin sep lha kahin dalha tan ahi. Hiche chu hi, hephal jingin jalkhun khat hi, anu lam te hon kagonpeh un, hiche jalkhun hi, akingneina a, aloipa toh a insunga kikoi lona, nilhah teng le, alup ding kon le, Pathen geldohna a, taona a anei ding, teng le, ahung jing tho teng le, tol achop masanga Pathen koma taona aneina ding, jalkhun chu kagonpeh u ahi. Aman jong Pathen hetna thu a, insunga, inneipu toh, inchen khosa asem ana, hiche a thupi a kisei. Numei jinu pha chu, ajipa chunga lunglut ahi kiti a kisei hi. Hiche numei nu chu, nahung hidoh na tei dinga, hiche jal kum chunga chu. Nalup pon le, natho pon le, phatah tah taona nakiman a, nanu nalamte ho cheng jong nin geldoh ji diu, taona nin manpi tha ji diu ve ti chu, hichea chu kahin phondoh ahi. Nalamte ho, um kham kham hung uvin lang, kalam diu ham jong katiu chu, kei vang hin. Kaloinu lhahna a, kasopinu lhahna a, nulam ho sese hung dingdoh hen lang, lam le jong jong kati. Kipa da jal a chu, hiche chu ahi, ahinla. Tun nulam ho um cheng cheng hung dingdoh un lang. Ithil u chu la ahin poh thei lou ahi ta le, tun salam le bol u tin, tiu te. Chuteng le, ama hi tuna minister pa jong ahin sei de ahi. Pathen phattheiboh, achanna thei dinga vang ibon ho hi. Achunga Pathen in achuhsah teitei na ding keima anulamte hon jong, keihon jong maicham kasei peh uve ti chu kahin phongdoh ahi. Nulam ho hi mi 30, 40, 50, 60 bon kahi ding. Kisa la la ma hin ti hung lut jou lou jong, jong chan lou jong, hung lut lou jong hin ti. Hijeh chun mi cheng, insunga um cheng cheng in salam kahin bol e ti chu kahin phongdoh e. Tuhin vahchoi la khat la ngailhau hitin. Pa Lengmoi Kilo, ama kon Pathen vahchoi la khat la ngailhau te. Tun aban jal a kit tau hitin, tun phat le hile, Inpi pu phat, Pu Seiminlen Kilo, ama phat mun le dingin kou e. Amasapen in, itobang phat pha phat hoi eipeh uva, thangvah dinga lom Pathen ithangvah uvin, chuteng le tuni minister a eipanpeh u Reverend Helen, ahin, chuteng le kanga hung kalsong, gamkhonte hen lang, chuteng le kasah kholanga haosa pa, chuteng le Palimin kei hi jongle, houbung lamkai pastor jong tamtah um mai thei hin. Muntin gamtina, kasah kholanga hung kalsong jouse, nabonchauvin lai chung kalengin salam kahin bol uvin ahi. Kipa umin tuni itobang gollhahna kin hi kumbula amasapen hin, chuteng le nidang phat tah in jong hiti tobang gollhah hi ana um khapoi kati dan chu, gal sunga hin hiti tobang gollhahna hi ana um pon, hijeh chun Pathen lungsetna kichangin tunu Phaphal hin Pathen vangboh achangin, ama jal in jong khosung mi hen lang, houbung mi hi jongle phatthei akichangin ahi. Kei dinga jong katunu ahin, anjoh a pute langa hung houlim masapen chu kapaneo ahin, hijongle pute tamtah jong asei thei um nai, hinla apaneo, apupa Sonsei in ahung houlim chu, chuchu kiman sei in ata. Chuchu pute langa ahin sei in, kei kahung houlimna ding chu le khosung kivaipoh haosa langa hin. Kakipah in avel in, Phaphal hi mi phatah ahi, mi phatah ahi kati vanga chu mihem chu koima kichamkim lou hin phatmona kinei soh kei hin. Aphatmo ho chu akeng neina a alhun phat le a in neiten, anjoh le aphamo e, aphapoi tia nei gelpeh lou diu ahi. Phaphal hi mi pha ahin, aphat jeh a tuni chan geiya dan thenga jing e ti kasei nom e. Mi vangpha hin, nungah golhang hin khosot tah in kimanga, Pathen vangbohna jal a, Holy Marriage anei thei hi igel le, koima cha jouse chang jou lou ahi. Hinla Pathen lungsetna jal in, pute, pite, anute vangbohna jal in tunin, mi jousen ijat dei hen lang alungtup in koi jongle chang jou lou hin, hinla Pathen lungsetna jal in tunu Phaphal in achan jeh in, avel in Pathen ithangvah u ahi. Hoineiphal hi aneo a pat in anu toh hung kisin in, anjoh a houlim ason jong asei tan. Anu toh api toh amaho toh hung kisin hin, hahsa le genthei le hung kisin jongle, Pathen natong pum in hung kisin e ti jong hi, haosa in khat a kaphondoh ahin. Chuteng le khosunga jong ama hi manthei tah le simthei tah khat nungah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Tuni, kakeng neina a hi, Phaphal koma kasei nom chu hile, napu khat hina a toh, khotol a haosa in khat a kasei nom chu ipi ham tile, mihem chu koima chamkim ham hijongle, igalutna te ding, igalhunna te ding khosung mite chun, iti eisei dan, iti eivet dan ti chu nakihet a. Nang kholanga thilpha nabol a, Christian insung khat nagasem a ahile, nakhosung jong nachoisan ding, nahoubung jong nachoisan ding ti kasei nom e. Nang iti sei dan, naphamo e kati naman hipon. Phamo hen lang Pathen helou in mi kho mi insung chun, mi insung chu ka in napang le chun, nang seh seh hi tapon, Hoineiphal chu iti ti koima tapon te. Lawang sung ko te ya hung in sei e. Hijeh chun kasei nom chu Phaphal koma ipi ham tile, hilai a na um sanga, naphatna sanga chu nagalhunna, nakhosung hen lang, na insunga nagalhunna chu Pathen heche a nagalhunna, Christian insung khat nan semdoh teitei ding ahi ti hi. Napu keima haosa hina toh lhona kahin ahi. Chutengle haosa upa ho, keihon jong kipa thu sehseh sei chun achan kim jou pon, keihon jong thilpeh neo khat kanei nom uvin, secretary pa in thilpeh neo khat chu hin choi le. Hele moi, thil cho hon hin choi tong. Vice Chairman pa hung le pa de, he ho mo. He ho thumin ga pai ha te. Khosung min hichan geiya kangailu e, kakhoto e ti chu athupi pen ahi jenge, pha pha toma kasei nom jing phante. Nei le gou sum le pai ijat in nei hen lang hijongle, leiset chunga chu imacha chamkim lou. Napute, napite, na insung min, nahoubung min, navangthu pi hiche aloupi pen e ti akigel e ti kasei nom e. Ipi hile, hina seikhel seival um jongle kingaidam utin, seikhah chang khat chang ni um le, adeh a tuni kin neipi nu pha pha chunga Pathen in phatthei boh tahen tia kangoulim e, kakipah e. Kipa uve, Inpi pu chunga len kipa thu sei kit in. Program abanchal a kit tau hitin, tu phat ahile, houbung phat ahin, houbung phat ahi. Akhatna houbung in lapi uvin tin, anina hi Women Society, athumna hi Baptist Youth Fellowship hon in lapi uvin. Tun aban ban in phat in te hon in ko ni. Amasan, houbung phat mun te ho nathei a Pathen in hinkho damna eichan a, phat pha, phat loi musah jing masapen Pa Pathen kathangvah in e. Chule anina gamla le anaiya sopi u le nao ahung ho ahin, houbung mipi ho jouse, kin khoh tahtah nei jongleu hen, gelkhohna neitah a, ngailutna neitah a, hung kalson uva, chanu, tunu, Hoineiphal, Phaphal, dan thenga lhadohna le vangthu pehna kin a hung ho jouse chunga, amasapen in houbung thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Houbung sunga hi dan thenga jinei golvah golthah atam theina ding ahin, houbung assembly ahin, golvah bol hen lang, golthah bol hijongle, houbung in hichan a pan kila ding ahi, ti hi kiphong ahi. Ajeh chu mihem akikibang pon. A incheng aum in, a incheng lou akium in. A incheng lou cha chun, nungah khat gollhang khat chun, golvah golthah abol nom ahi. Ahinla a inchen talou jeh a chun, kijam tho tale phante tin, alungthim sunga chu lungneona nei jong tampi kium ahi. Ajeh chu, hilai khosung, houbung mipi, houbung assembly a hi kihouvin. Chate ho hi hithei chan a, Pathen lungdei a, houdan thu kitoh a, golvah golthah bolna thei diuvin, houbung in panlao tin, podoh ute tia, assembly kiphatsah dungjuia hi ahin kiphong in ahile, Pathen lungsetna jal in, hitia hin golvah golthah ahung um in, hiche jouse jong hi Pathen jal ahi jeh in, Pathen chunga jong asan kipa thu kahin phong in ahi. Tuni nikho a chanu tunu Hoineiphal kin jong hi houbung in abona cha hi, nethei ahin, chuteng le thil kibol ho jouse hi houbung in kipodoh ahi ti hi mipi ho het dinga kahin phong e. Phatseina lekha kahin simdoh masangin, chanu tunu Phaphal houbung in present kabol nom uvin, eiho Pathen cha ihiuvin, eiho dinga manchah phapen chu Bible ahin. Chuteng le, labu kipa teng le, Pathen vahchoi la sah ding tin labu jong kahin gonpeh uvin. Hiche Pathen thuhing asunga hi jicha kikah ding thu aumin, tehpi toh mou kikah ding thu aumin, thil jouse, subject jouse lhinga ahi. Hijeh chun inchen khocha semna ding ahin, cha hilna ding ahin, thil jouse kima hijeh chun Hiche teni hi kigonpeh hen lang hile, tunu chanu Christian insung hoitah asemdoh ding ahi ti hi, kinepna jal a chu houbung lamkai hon Bible toh labu ahin gonpeh un, hiche hi lungset tah in masan peh in kipa um e, mangpha peh. Aban hi houbung in phatseina lekha, Luangsambol Baptist Church, date 24 January 2026. Houbung phatseina lekha. Nungah Hoineiphal Phaphal Kilong hi Luangsambol vangkho a cheng Pi Khupneikim Kilong chanu changkhat ahi. Ama hi houbung sunga simthei umtah le seiphat cheng nungah phatah ahi. Ama chungchang thudol hi Board of Deacon in kholchilna akinei jin, houdan thenga jinei mona ding ima kimupoi. Hijeh chun Pathen phattheiboh cheng puma houdan thenga ajinei theina din houbung miten phalna le seiphatna lhingset kahin peuve. Houbung record dungjuiyin, amin Nungah Hoineiphal Phaphal Kilong, anu min Nu Khupneikim Kilong, apen ni 27 October 1989, puilut ni 15/7/2007, puilutsah Pu Reverend Lungkule Pastor. Amazon na insung houbung sunga Pathen in phattheiboh jing tahen. Pakai a natoh khompiu Pu Reverend Lungkule Pastor, Luangsambol Baptist Church. Pakai a natoh khompiu Pa Nehsei Kilong, Secretary, Luangsambol Baptist Church. Hiche hi jou teng le lhadoh jou teng le lekha hi kiti tante na, lhadoh lou lai jing, lhadoh hi lai. Keima phat chan chu tante. Amasan, boina tampi lah a kona Pathen in eihoidam uva tuni jineina kin theng eiho mang thei a eikoi uva, hitobang phat pha phat ho eimusah uva Pa Pathen kathangvah in ahi. Tahsa lhagao a lhasam hijongleng Pathen lungsetna jal in tukum in nute lamkai a hung pan kakilhon in, chanu Phaphal hi kum ni masanga, kum ni kum thum masanga jineina kin theng ana um jou nungin, tukum in aman jineina kin theng hi ana thei in, hijeh hin nute ho thalhenga phat mang thei a kaum jal in, ama jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Nute hon kakipapi lheh jeng un, hinkho dinga lungtup khat molso ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh hin Phaphal jong nakeng neina a, ji in neipu a dinga jinu phatah nahung hija, monpi umtah, minu lolhing tah hi dingin, nute ho jousen Pakai minin temna le vailhahna kanei u ahi. Hitobanga jineina kin thenga jinei ho nute kiphatsahna jal hin, keimahon jong bel khat le dangka 5000 hi kiphatsahna jal in hiche kahin gonpeh un. Secretary nun hin choi hen lang, chanu Phaphal in kipah tah in hiche nung sanpeh dingin kouna kanei ahi. Amasapen in chulai muna dingthei a phat kamu jeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tunia nungah Phaphal in ahinkho a dinga alungtup chule numei hinkho a dinga thupina, dan thenga jineina lunggel ho, jinei thei dinga lunggel ho anei jeh in khanglai ten jong kakipapi uvin. Hijeh a chu keiho khanglai te kahin kiphatsah lou bang uva chu, hitobang dan thenga jinei um ahile, memento khat toh chule asuma dangka 5000 hi kithopina, keiho te tia chu kahin kiphatsah uvin. Tunia keiho nungah Phaphal hi hiche memento le sum ho hi gapeh doh na ga nei intin, ga nei intin. Kasei chai chai le, amaho loi le gol, ka a. Best friend forever ati le nung hon phat na tu. Chia na chai chai le kihon dam, Phaphal, anunga, hinkho, than a, vahchoi la ngai ta khan kasah pi tiu, kasah chai chai le chu, khanglai te pa, ti sung tan te o. Phaphal mo. Tun memento simdohna chu nungah mo na dong ahi tu. Memento simdohna hin nei nge. Lovang Sanggol Baptist Youth Society, nungah Hoineiphal, Alice Phaphal kilom. Pathen in namapui najal a kengnei thei dinga naum tah jeh in, Pakai vahchoina le alenggam a natoh khompi Lovang Sanggol Baptist Youth Society in kahin kipapi uve. Chule kangailut nau le kasuhmil theilou u hetjingnan hiche memento hi kahin pe uve. Nakengneina a Pathen phattheiboh changin ti hi Pathen koma kahin taopeh nau nahi. Nehminlen Kilong, Chairman LBYS. Next. Nehminlen, kan sim kit le. Nehminlen Khongsai, Chairman LBYS. Neisohoi Kipgen, Secretary LBYS. Dated 24/1/2026, Lovang Sanggol Village. Hiche hi. Keiho hi achom jep kahi jeh uva chu hung jao ngam hon lou hin tin, keihon jong phat gong gong hin la kit uving kating. Keiho hi ahile, kakhanglai hina uva kahung kiloi khom uvin. Hiche chu hi ahile Friends Forever kakiti uvin. Hiche, kahung kiloi khom nauva hi keihon jong hitobang thil, Pathen lungdei a, lhahdohna hiloule golvah kinom mai le hiti hin, thilpeh neo khat khat kinei tup te ti hi, kahung kiphatsah uvin. Hiche jeh a chu keiho jongin hiche thilpeh neocha khat hi kahin nei ding u ahin. Chule keihon kahin phattheiboh nom nau chu ahi ahile, hiche kahin peh u bel a hi, ahung kihon jat jat hi anekhom jou ding, hung pung u hen ti hi Pathen henga kahin taopeh nau ahi e. Keihon thilpeh hin nei uving tin keiho phat hung chen chu hung hi tai. la tao hitin, phat hile, Phaileng houbung in jong phat chomcha kamang nom e tin, amaho phat ga pe kit u te. Phaileng houbung phat mang lou dingin kou ve. Hitabang phat pha phat hoi eipeh uva Pa Pathen masapen in, masapen in kipa um lheh jengin ahi. Keiho Phaileng houbung jong tuni Phaphal dan thenga gollhahna nei ding ti kou nei nei jeh u chun kipa lheh jeng un. Hichu, tuma jong kipa na tin. Tuchang tah in nitah hi jong le chu la thei nom. Phat mun jong kacheng pouve. Hinla keihon kipana tuchang chang khat chang ni kasei nom jeh u chun, vaihom tu ko koma phat ti koma phat kan la jeh u chun, ama chunga jong kipa thu kaga sei, ama jal in Pathen thangvah in ahi. Hitabang Pathen thilpeh kichang, Pathen thilgon kichang, dan thenga golvah gollhah kiti hi mihem jousen abol jou pon, chang jong chang thei pouvin, hinla tuni nikho, tuni nikho a Phaphal in hitabanga dan thenga gollhahna kin nei ho hi kavetna le, khosung, houbung sung, chuteng le insunga thu kipe, thu kisei jouse hi angai jeh a, hitabanga hi thilpha bol jou le ti hi kakipah in, Phaphal jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuin Phaphal, kasei nom chu hi a le, hitabanga chanpha nachan a thilpha nabol hi kagel a le kakipah lheh jeng in, Phaileng houbung mite jong. Hijeh chun nang nadam a ahile, nacha nanao nahin nei teng le Pathen in damna pe hen lang, cha le nao hin nei in lang, chuteng le nangma toh nei thu ding lunggel bang ahin, Pathen dan thenga jinei ho, jinei ding kiti hi na insung uva hung machal jing hen ti chu kaga sei nom in ahi. Hijeh chun hilai a thupi asei bang hi, numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi ti hi toh. Nangin nasuhmil louva, tachu nangman chu nakichin jing jing a, najotna na insunga Pathen vangbohna chan a, Pathen in damna napeh a, nangman tua Phaileng houbung mite kipana jal a kasei u, nacha nanao hon damna nei untin, amahon jong nangni lungdei banga dan thenga jinei ding, dan thenga gollhah ding ti ho hi na insung machal ding hen ti chu kaga sei nom ahi. Hijeh chun iga gel a le tabang dan thenga gollhahna nanei ding ti hi naneo lai thusim te iga vetna le, kakipah lheh jengin, kakipah e ti kalval le adang sei ding jong kahepon, hijeh chun ipi hijongle nangman tuni nikho a Phaileng houbung mite, lamkai ho cheng, tin khosung mi cheng nei kipasah ho hi, maban a jong nang seh hilouva hilai khosung hen lang Phaileng sung jong hitabang dan thenga jinei gollhah ti ho hi hung pung jeng hen ti chu nanga kona vangthum jong kaga nei in, chuteng le nangma jong tabang dan thenga nei bang in nachate jong tabang hi dan thenga jinei ding gollhah ding nei ding hen ti chu kaga sei nom in tin, hijeh chun kangailutna vetsahna in tin amahon jong imacha hijongle thil neocha gape nom in, chuchu lamkai hon choi in lang thil chu gape u tin, tuni nikho a hitabanga phat pha phat hoi eipeh uva, hiva, Phaphal jal a tabang phat eimansah ho va kipa thu seina chu chan chu tan tin, chu chan chu lem na. Program abansa katao tin, tu phat le maicham le doh phat, anu meeting, ma phat nung lo ding kou ve. Phat kipa um tah a Pathen in eipeh jing. Masapen in Pathen in. Vannoi leiset boina nangin eiboisahna, vaihomna, vangsang pen Pathen in damna eipeuvin, tuni kin thengte ho imu pah lou, igel pah lou, mang thei a Pathen in damna eipeuvin. Kakipah in Pathen kathangvah kit in ahi. Tuna kin kibol ding ho hi kangaito a, kei chan dinga lom lou. Min eihung san chang hi nam thupi mama ding. Kei chapa pen meithai nu, chanu khat kanei hi. Kidang tah a Pathen thilbol a, loupi tah a houbung mipiten eigel uva, kinte ho jong eigonpeh uva, mi jouse don ding hi ancha hi, neh thei jong eigonpeh uva, genthei tah a hung kalson sohpeh uva. Tunin nanaonu, nachanu, nachanu nangailut jal in, na insung uva natoh ding, nachan ding, nachena uva nading ho nata. Tunia ama hi kinthem maicham sempeh dinga adam thei ding, ama jonna dinga Pathen vangboh achan ding, nahung kalson ding, hitobang phat loupi tah eipeh u chu Pathen ale ale kathangvah. Tun jong Pathen in nanghon thilpha nabol u hi, keini ningchang kagel thei jou thei pon. Pathen in nachung cheh uva nahung kalson nauva jong, khutboh keuva nahung pouvin, nakhut choi, khut choi khat cheh nahin nei, nahung kalson u, ima hilou, genthei tah hijongle, nangho jal a chanu jong damsel a, Pathen anga kiphadoh thei a, mipi het ding le khosung mi, houbung mi, muntin gamtin a, api apute, tunia chanu, Johan kilah a, kangaito a ahile, mi jouse kipah in kati hi, kagel ding ahile, ave, ave. Damtheina eipeh a Pathen chu, ave, ave, kathangvah kit in ahi. Anu keima seithei bol chu ima kanei poi. Aneo a khat a kingailu tah a hinkho kaman hi. Hinkho a jong kikhen ka-ang lou. Tua itile, Pathen in thilgon ahi. Kin ngai ding tin, in he jong le, angai jong, in chen sa sem dinga Pathen in damna pia lunggel theina eipeh ho. Kakipah in ama chunga Pathen kathangvah. Ngai tante. Ka ipan. Chapa a jong kanei. Chanu a jong kanei. Loi a jong kanei. Kal khat kason jong, aman eitoh lou le kei kache thei poi. Aman tah a kakikhai a. Hoilai a che jong, aman adah a, adah kati. Kangaito ahi. Iti hinkho mana, iti kakaisah. Koi katou a, insunga, kamu jam ti kan. Hijongle, Pathen in damna pe hen lang, Pathen in phatthei boh hen lang, chanu chapa, in pang hen lang, insung semtu, thilsem a sung ti. In tundoh hen lang, anu ama. Semtu, anu, anu. Tunia, anu, tunia. Mihem hina, tuna pat a, tuni, tuna, ida, ida, ka lo dina kati, ka ni, ka ta la be, ti ho ka, sa ni, na. Hijeh a chun anu hina in keiman Pathen in phatthei aboh a, amajonna a, Pathen in alhonpi jing a, chusanga hoijo le phajo a, insunga mi nusin thei tah a ji a jong hung neipi. Khosung mi a jong, lungset um tah mai, mi um tah mai, alungset um tah. Keima anu jong, sei sei jong le. Kalungnat jeh a, kamitlhi sa a, ipi le, kei jong mi veise kahi, mi damlou kahi. Inko kaman hon kagam. Keini kakingaito ahi. Ka u kanao bang eisim. Ahivanga kachanu eisim tabang eisim. Mihem kagel a hahsa. Pathen in ama jong ache avana, hoichan bang ache, anu kei jong sumil lou a, chuteng le insunga a u anao te sumil lou a, Pathen gel puma, inchen kasa, nikhat phat khat le ama jal a. Thusei ding jong, kingah ta. Kadei bang jong, kasei thei poi. Damlou a veisetna eibom a. Ai, hiche hi, kachang a ding thei a thu kasei thei talou. Kalung akipah jong le katha keu. Kalung anat jong katha keu. Bu kaneh a jong le, kalung alai jong le katha keu. Kabol jouse ahi, hitia hi, kati hi, i kati hi tan, athalhom tan, kangaito le. Tunia, chanu kinte ho bang, mang thei louva, Pathen in, kahinkho hi kichaisah le. Pathen koma katha, Pathen in, chanu kinte, agollhah be um. Tia, phatseh le, taona kaman. Kani chong jong, phatseh le taona kaman jing. Ama ding, Pathen, jipha apeh na ding a. Pathen henga ijat ni kata, ama in boi, kei hin boi, ipi hitale. Ji nanei nom in, ipi jong, ji nei na ding lunggel nei thei lou ham. Nol lungding. Nikhat le, Pathen in thilgon a um, lungthim a um. Ahile pha e bol Pathen in ta. Kei nang in bol thei chu kan bol Pathen ka mai ta ba. Pathen in jipha nang thei chu. Chuteng le na lungset in ngai le. Ni Pathen nang bol thei ta ti a. Hinkho hi, ichan thei pen nang hana. Tu chunga ama lunggel ahi mo, ama kho a. Idam sabai. Ahin ta. Ipi ba kasei tha. Ama i ding tu. I ding jong le, Pathen. Lungset thei khat. Tungdoh dinga ansol nunga khangdong khat ahi ta ti. Pathen in, ache avana a. Ching mu ikai hoi hen lang ba kum hen. Amani a kon a ching ding ko pen. Chapa chanu ni a hoi ta. Tahsa ni kum kitan ta ta. Pathen in kum kitan ta ta na. Teng le keima. Ipi nei hi jong leng. Chanu khat kanei a. Nungah khat ahina a, kajo kham kham a, in ba neocha khat jong kakhet pe, chi kaba pe. Ai, chana. Tun vahchoi la sa dingin Nu Vanpi kou ve. Pathen loupina dingin, Jita lunglhi lunglou jeng in ti hi keiman phat phat a ding isa doh inge. Chapa gou thil Pakai in nahin sa hen. Sa le khang chu ding pon cha. Na sing sum nia loupina. Esther bang ti lunglen hi. Gou bangin thu hat jing hi. Sita lunghi lunglung jeng in boinu. Phattheina lhingset in kahin lhauve. Kasuna mun jouse chu bang le hang umna hihen lang. Chanu le chapa gou thil Pakai in nahin sa hen. Christa sopi deitah te ho, Pakaiyin ihinkho tuni tabang eiven beh peh uva, ama lungset noiya, hitabang kin deium tah, houdan thenga, gollhahna kin bol theiya eikoi jal un, i Pakai Jesu Christa minin Pa Pathen ithangvah u ahi. Chule, chanu Phaphal teni loi chan, i Bible in mi jouse lah a kichencha um hen ati dungjuiya, amani ahung kihettona lhona, hitabanga houdan thenga kichenna nei dinga ahung kiphatsah lhona, insung teni ahung kiphatsah a, houbung teni hetpehna jal a, tunia hitabang ibol thei jal un, chanu Phaphal chunga houbung mite jouse thalhengin kipathu iphong un, ama jal in jong Pa Pathen ithangvah u ahi. Chule tuni hitabang gollhahna kin theng, Luang Sanggol khopi sunga um ding ahi ti ija uva, card chu themkhat cha ana kiprint mai thei ahi. Kouna chan jouse, khohsahna neitah a, kin khoh tahtah ho idalhah uva, ibonchauva, Phaphal le insung mite, chuteng le houbung mite ngailutna jal a ihung pan cheh jal un, ahung kikhom sopi u le nao jouse, naboncha chunga jong, Pastor hina houbung mite jouse thalhengin, nangho khat cheh chung le nabonchau chunga Pakai minin kipathu kahin seijin ahi. Sopi deitah teho, kipathu hi sei ding atamin hijongle, vaigei behseh a ikikhang diu jong chu nom ponte, hijeh chun tilkhouna lama, chuteng le taokhomna lama hin lut tau hite. Hiche na dinga hin, tu chunga insung miten amaho dei bang tah a ahin dei lhen u Bible chang, Proverb bung 12 chang 2, hiche hi tuni nikho a thupi a ikoi u ahin, iboncha diu hintin, adehset in hiche chanu Phaphal nanga dinga hung kikoi ahi. Tilkhouna hung kinei ding hi, nangman phatah a Pakai mina nahin ngai dingin Pakai min kahin temin, Pathen lekhabu thenga tuni kin thupi a ikoi u hi, numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi. Pathen thu hi isimdoh Pathen in iboncha diuvin, adehset in chanu Phaphal a dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Sopi deitah teho, adeh in chanu Phaphal, hiche lai Bible chang hi ipi seina ham? Numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi. A wife of noble character is her husband crown, ati. A noble character nei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi, crown. Sopite, lallukhuh kiti chu loupina, jabolna le loupina vetsahna ahi. Chuti ahile, numei jinu pha hi ajipa dinga aloupina ahi, tina ahi. Jinu pha nei mi chu, ajinu aphatna chun, ajinu phatna chu ama dinga aloupina ahi. Mi jabolna achanna le aloupina ahi. Sopite ho, jinu phatah chu a inneipu dinga lallukhuh toh kitekah ahi. Ahile jinu pha ati hi i Bible in tuni hin Itobang mi seina hile. Jinu pha aphat dan i Bible a kimu e. Proverb bung 31 chang 10 a kon in. Numei ji phatah kon akimu jou ding ham ti question mark aum chu. Ama chu sana pha jem jouse sanga manlu jo ahi, ati ahi, Pathen thangvah in. Sana pha jem mantam ding dan chu, sana pha jem jouse, vannoi leiset a akimudoh ho, akimudoh lou lai ho, sana pha jem jouse, sana jouse kigom khom jongle, numei jinu pha chu mantam jo nalai, ati, i Bible, Pathen sei, asei lai hi jeng e. Ahile hitobang numei jinu pha hi, Proverb bung 19 chang 14 chu i vet le, hiti sei chu, "Houses and riches are from fathers, but a prudent wife is from the Lord." In le lou, haosatna ho jouse hi pu le pa kona kina sol ahi. Ahivangin numei ching vang hi Pakai peh ahi, ati. Pakai peh ahi. Le cha kagel hi, numei jinu phatah, a prudent wife, Pakai peh ti chu a ready made a um ding. Numei ready made. Numei jinu phatah ready made a um ding chu ka ki question chu. Ahile, ka lungthim a hung pot chu, mi jouse chu Adam soh hi ding. Apen a pat perfect kiti jong umlou. Ahivangin, hiche numei jinu pha eiho context sei ding chu mi pengthah hung hin tin. Pathen number one a koi, Pathen gingkhen. Pathen lunglhaina hinkho mang. Pathen alunglhai jeh a Pathen in apanpi a, Pathen phattheiboh chan. Pathen in avoujalna pe. Atohna lam lam Pathen in phatthei aboh pe. Chutia chu inchen. Numei ching inchen kisem phat e, kiti chu. The wise women build her house. Hiche hi. Tuni, chanu Phaphal na vajomna, numei jinu pha, numei pha. Pakai in apha, ati, hiche jinu pha nahi ding hi idei uve. Vannoiya miching chungnung khat a kikoi Socrates kiti chu, great Greek miching pa in. By all means, marry. Ipi thu jongle ji nei in ati chu. If you get a good wife, numei pha namu le, you'll be happy. Nakipah ding. If you get the bad one, aphalou namu le, you'll become a philosopher. Philosopher nakisoh ding chu, ji phalou nanei. Kei ngaito dan. Pathen in kipah ding ti ni, jinu phatsah jeh a. Philosopher kisoh ding phat le, kalan ijinu hung phalou ham. Na. Ipi chu hile. Tuni hin, vannoi miching ho thusei chu chu ahi. Eihon ivet diu chu Pathen thu ahi. Chanu Phaphal. Tuni hin, napu hin, chun na pastor pa hin, na vajonna insunga, adeh na in neipu a dinga, lallukhuh, aloupina, jinu phatah nahina dinga hin, nahinkhoa number one, Pathen nakoi le. Pathen nakoi. Ibola Pathen number one akoi ding ham? Ajeh chu nahinkho hi Pakai a ahi. Ezekiel bung 18 chang 4, ven, hinkho jouse hi keiya ahi. Pakai a ahi. Ajeh chu ama sem ihi jeh un, ama ihi ne. Ani jong na, a, First Corinth bung 6 chang 20. Nangho, nangho atum nahi pouve, nangho man kipeh kichosa nahi tauve. Hijeh chun natahsan Pathen choi-an, Jesu Christan alongna thisan a achohdoh ihi tah jeh in. Jesu Christan alongna thisan a achohdoh nahi tah jeh in, chanu Phaphal, nang hi nanga nahi pon, nang hi Pakai a nahi ne. Bazar a von hi hen lang itobang thil hijongle, aman ipe jou teng ei ahi ai. Hitobang chun nahinkho hi Phaphal Pakai a hi ahi. Tunu. Nahinkho hi Pakai a hi ahi jeh chun, Pakai number one a nakoi angai jin. Pakai number one a nakoi ahile, nang hi na in neipu dinga aloupina, alallukhuh, najipa dinga jinu phatah chu number one a Pathen nakoi teng le bou nahung hi ding ahi, tunu. Number one a Pathen koi kiti chu ipi jeh a? Nalungthim pumpi, nahinna pumpi, nathaneina pumpi a Pakai nangailut ding ti ahi. Number one a Pathen koi kiti chu, na in neipu dinga jinu phatah, aloupina, alallukhuh nahi ding ahi, tunu. Jinu phatah nahi theina dinga chun, number one a Pathen nakoi ahile, number one a Pathen koi mi chun, abol ding jouse hi, ama deidei a abol thei lou ding ahi. Na in neipu dinga jinu phatah nahi dinga chun, natepi natepu dinga mounu phatah nahi dinga chun, na u nanao namajonte dinga sopinu phatah nahi dinga chun, amaho deidei a hinkho naman ding jong adih pon, nangma deidei a hinkho naman ding jong adih pon, adih pen chu ipi ham? Nahinkho neipa Pathen, aman hinkho iti naman ding adei ham chu, nanga dinga aphapen. Mi loikhat chun, tilkhouna apha ding pen agel chu, namajon na insunga nanu napa lunghol in, na u nanao lunghol in, najipa kipapa ding hinkho mang in. Chujong chu aphai. Ahivangin, it's not very biblical. It's not biblical. Biblical chu ipi ham? Pakai lungdei bangin, Pakai in natepi natepu iti nabol ding adei jem? Nang deidan a nabol jong dihlou ding. Mi deidan a nabol jong dihlou ding. Adih ding pen chu khat bou. Adih chu khat bou. Tunia jong dih ding, jinga jong dih ding, Luwangsangu jong dih ding, mun jouse jong dih ding. Chuchu ipi ham itile, Pakai dei bang. Number one a Pakai nakoipa, number one a nakoipa Pathen chun, na in neipu iti nabol ding adei jem, ti ahi, tunu papa. Na in neipu iti nabol ding adei jem, ti chu, iti nahet ding ham, itile. Hiche number one a nakoi Pathen in, Bible a, numei khat sotna dinga ipi asei jem, ti chu phatah cha ivet angai tan ahi. Ephesus bung 5 chang 22 a ipi asei jem. First Peter bung 3 a ipi asei jem. Numei ho, nangho Pakai, imalam jouse a Pakai a in neipute thu thun un. Ajeh ipi ham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu, numei luchang jong chu pasal hi ahi, ati chu. Koin asei ham, Pathen Lhagao Theng in aphong e, minu te dinga ahile. Numei ho, nangho Pakai thunoi a bangin, nei neipu cheng u thunoi a um un. Ajeh ipi ham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, in neipu jong numei luchang ahi. Pakai in asei. Pakai thupeh. First Peter bung 3 a ipi asei em? Sampheh hoisana ki-o, nichen ponsil got chom chom thon, polam jem a kijem louvin, lungnem nunnem, kimtheilou jem chun kijem jo. Hichu Pathen mitvil a manlu tah ahi akiti. Chutobanga chu malai numei theng ho jong chu, Pakai a kingai numei theng ho jong chu, imalam jouse neipute thu thua anung u ahi. Hitia chu Sarah chun Abraham chu Pakai asah a, imalam jouse ama thu thua alou ahi, ati nai. Pakai thupeh ahi, tunu Phaphal. Pakai number one a koi ahile, hiche hi alou thei lou e. Inop phat le bol ding, inop lou phat le bol lou ding, bol lou thei, hiche chu hilou e. Ka inneipu phat phat le phatecha kabol ding, ka inneipun kalung atoh lou phat le kabol lou ding, hiche chu hilou e. Nei neipu aphat, aphat lou thil chu e. Nangma kin chu, nei neipu Pathen thu nasei banga hi phatecha a, nei neipu jal a hilou, Pakai jal a, nei neipu thu thua imalam jousea, nei neipu noiya naum ding ahi. Hiche hi tunu Phaphal nasumil lou ding. Pakai, nangin inneipu neipeh. Nangin numei a neisem ahi. Nangin ka inneipu ding neilhenpeh ahi. Ka phungchan ding nahetsah ahi. Ka jipa ka lal ding jouse nang nahetsah ahi. Nangma program ahi ti katahsan e Pakai. Ka majonna, ka inneipu dinga lallukhuh, ka insung mite jouse dinga sopinu phatah kahi theina ding. Nang khut a um e Pakai. Nangma khut a kahinkho, ka ministry, numei kahina, ka majonna ding, ka inchensena ding, abonchan nangma khut a, Pakai, ka surrender. Nangma Lhagao Theng neipanpi, neidinpi, neilhakang in Pakai nati le, Pakai jing, nakhut pan jing le na Pakai hin tu intin, Pakai hin kaihoi intin. Imalam jousea Pakai, lunglhaina kahung chan teng, Pakai phattheibohna kahung chan ding ahi ti. Tuni nasumil lou beh dinga, hichan chu tilkhouna gasem u hen lang, chomcha tilkhouna gasem u Pathen in, iboncha diuvin adehset in chanu Phaphal a din, Pathen phattheiboh pi tahen. Tunu Phaphal, sai nu din chu, ilom lom mai. Keiman, chanu Phaphal, akingaina Pakai in phattheiboh hen, ching jing jing hen, tia thu vei khat sei ding ahi, ipi ti amen, ti din kibol te a. Bol te. Chanu Phaphal, akingaina Pakai in phattheiboh hen lang ching jing jing hen. Chanu Phaphal, akingaina Pakai in achunga amai vahsang vah hen lang lungset jing jing hen. Pakai in chanu Phaphal akingaina achungchang hin ve jing jing hen lang chamna hin pe jing jing tahen. Hetna jouse, chihna jouse, umkona ka Pathen. Phattheina jouse, umkona ka Pathen. Ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Khanglui mithengte ho, ana kingaina. Khangthah, ana kingaina. Ka Pathen, nangma. O Pakai. Tuni a, nangma lungsetna noiya, hitobanga, nangma angsunga maicham kahin sem. Nangma napeh bang vannoiya apeh thei umlou ahi. Nangin phatthei naboh teng le bou Pakai ninglhing ding ahi ti kahe. Hetsah lou nangma angsunga hiche maicham kahin lut ahi. O Pakai, hiche maicham sunga hin loupina le choina nangma hung chang in lang. Chanu din hiche maicham hi tahsa lhagao a phatthei chan nalhingset nalhingset. Amazon a insunga adam thei ja. Cha le nao panga ahin thei ja. Ahin neipu dinga mo um tah ahin neipi ahung hi thei ja. Amazon houbung a dinga jong member phatah ahung hi nge. Lungset in namin hin choi an thei tah ahung hi dingin. Chanu hi nangin phatthei boh in lang. Nangin kaihoi peh in, nangin lhakha beh in, tahsa lam le lhagao lam a ngaichat jouse, nalhacha keiman hiche nati teng, alhinglou, avat dimset ding ahi. Angaichat jouse Hepa, apapen Hepa Pathen nangman, o, lungset in phatthei hin boh tan, tia, ama ahin, teng le maicham thilto ho chengse ahi. Abonchan ama khut tenga hin hana, thangvahna hin pe hi chenga chun. Ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Hallelujah. Tun ajo lama hiche church recommendation letter hi akisimdoh sa ahitan. Asang thei khat kiti le pastor pa hi jeng intin, pastor pa hin sanpeh un lang. Ama pastor pu, kipa ume, pastor fel tah inei u. Ani channa, chanu Phaphal a receive dinga kilom hi koi ham? Atehpu hi ham na, tehpi u. Khat hung o, khat hung ding u. Ding lang, o hu mei kim chu la, hung a, o ka ding, hung a. Asang ding a lom. Chanu hi la tu ta. Kai lang, atehpu khut a pe lang. Atehpu la kisan in tin. Khut beng te pam sa. Kipa. Pakai na to kitan ma. Pa me hichan chu. Kei phat sunga chomlam cha hi ga bol hi hung lang. Ibol ho jouse Pathen loupina hitahen. Phat abansa khat a hitin, tu phat ahile, Moulengte phat ahin. Moulengte phat mun lo dingin ikou uve. Kipa umin, tuni sun katahsa hinkho ahin, ipi ham khat kati hi. Kalungthim kipana, kalungthim ajat jat kagel doh in, hijongle tuni hin ipi ham khat kati hi, kati hi, hijou le sei u hitin, thumasapen in tuni sun, sun pha eipeuva, Hatchungnung i Pau Pathen thangvah in hen lang. Abanin, hiche khotol sunga haosa upa ja dinga kilom ho, chule hou lamkai ho jouse, chule ngailut umtah houbung mipi ho, chule tuni sun phatna, ichanu ngailut jal a hung kalson u le nao ho jouse sunga, nangho jouse sunga kipa thu kaseiyin, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hichu hintin, hinkho ahin, nangho jong nahetsoh kei tah diu katahsan in, hijongle, tunin kipa thu chomcha kasei a hijongle, kisai jing thei ahi, hijongle, themcha kasei dia nom ahi. Tunin, kamounu Phaphal hi, tua chu kei khut a eikipe lou ahitan, kakipah in, Meitei gal hi ahung um in. Kei jong, keima mihem hina hin, chanu ni seh seh kanei, chapa neilou kahi. Chule, tunin Thangneo le kamounu hi, nu ngaiya, pa ngaiya hin kamang hi, ti hi. Meitei gal hi um hile, kei jong pa a kapanna ding umlou ahi. Amanin jong nu le pa a eipansahna ding lampi umlou ahi. Tuni hin kavena le Pathen thilgon kidang tah khat ahung kilang lou. Kei jong tuni hi kachapa ajinei masat pen ni ahi. Mou jong kanei masat pen ni ahi. Kahinkhoa mou neilou ding, cha neilou ding, chapa neilou ding kahi. Hijongle, tunia Pathen in eikona, chapa neilou ding pa, mou neilou ding pa, mou nei le cha nei a eisem. Achung Pathen kathangvah in ahi. Hiche chu ahi, tuni hin, hinkho hi kavet a hile, Pathen in lamdang tah a eipuina ho hi kamu jeh a chu kaseidoh nom ahiuve. Hichun kakipah in, Pathen kathangvah in. Tuni, keini jong hi, insunga hin mou nei khalou kahi hon jeh in, tu jingkah chun kaloinu hin in langa kipan a hin, pung 4 val jep a kipan a khu hin, in tho pan ahitai. In langa hi ipi kabol dam, ipi iti ding tam, ti hi thu in pe jingin. Ken tu le be ho kakhom a, kasei suh hitalou ham kati vangin. Aji khat hina chun kakamcheng chu ajah nom le kilom ji. Hichu imacha chu akinei poi, hijongle tunia hi cha le naote ho toh, mou toh kivaihom ta ding ahi jeh chun, anei khalou, abol khalou ahi jeh chun ama jong alungling lau den in tah kilom in. Hiti chun akipa val ji ti da ham, kibol khel kha da ham ti hi alungthim a hi ana um ji hi kilom in. Hiti chun keini nupa, pastor pa toh ka imu na hin, ama jong imu mo leu dingin katahsan in. Ajeh chu keini nupa hinkho jeh chun. Ahijongle hiti ho jouse chu insung thilsoh hin. Kakipah hon jal a chu thil themcha hichan ni chu kakipah hon e ti thu tua seidoh ahi. Chule tunia hi kipa thilpeh bol, kipana khat hi jongle kabol nom khat aumin, ajeh chu hichelai khotol sunga haosapu, hoiya seta, Seiminlen na. Ama hi kipa pon khat kapeh nom uvin. Ajeh chu kamounu u hi, sen atuiya kipan a, hiche leiset gamga a hi hung kivah khang ding. Hiche gamga hin nga, ahin nga a haosate ahin. Hiche amaho lhalin noiya hi hung khosa a, hung incheng a hita chu, tua hi mou a hung pang thei hi, hichun ama hi kipa lungsetna thil khat kapeh nom uvin, chule houbung langa tunia minister eipanpiu pastor pa, mihem hi Pathen in eingailut u, hiche bou hilouvin tahsa a jong ikingailut jiji hin. Lhagao lama pilvinna anei theina dinga, lhagao ana vah jinga, hou lhacha ho. Nahon, akilom tah a nahin hou kha uva, kilom tah a Pathen thu nahin sei uva, achon ding, akhan ding, aumchan ding ho jouse phatecha nahin sei uvin. Tunin kamounu hi kijol jam hilouvin, dan theng a lhahdoh thei a nei uve. Hiche hou lhacha ho jal ahi ti hi kasei doh nom in, amaho jouse chunga kipa thu kasei, amaho jal Pathen kathangvah ahi. Hichun tuin, haosapu hin, tua pastor pa hin hung dindoh pi hon in tin, agam konte le taote, keiho sese in, pon khat, pon lhah khat cha jong kasilpi nom uvin, hung dindoh pi diuvin Pakai min in tin kahin nei e. Haosapu lam um ni, pastor pu, hoi jongle, tunia kipat a hi, Kipa umin, tunia kamounu jal uvin, kei le ka insung mite a dingin, hiche Lovang Sangor a haosapu jong hi ka haosapu ahi, ti kasei doh nom e. Chule, houbung sunga pastor pa, Lovang Sangor Baptist Church a pastor pa jong hi, kei le ka insung mite a dinga pastor ahi, ti kaga sei doh ahi. Hichun tunin, kipa thu chomcha khat kasei be nom in, insung mite ho. Nangho jouse, kei u hin kagel u hin, phat masa kahung pat til u hin sei kit ta ding e. Kahung pat til u hin, hiche Kachapa hin nungah phalnu, phal hi dong ding ahi, kana sei jing tan, kakikhop ding u jongle. Ahung sei chun, hepa, hitabang kin hi kanei nom e, hichepa hi ikalson diu ahi ti hi. Ahung sei ahin, kei in kiphatlamna lentah kanei. Ajeh chu tulai hi vanu jeh hin, mi hi kei jong mi jong kihoi tho gam tai. Eitabang nu neilou, pa neilou, relief camp a um a, lungleng vai tah a, hinkho manga neh le chah sim a chen kihol thei a hinkho mang. Hiche tia chun mi khat chanu ngaitah khat dingtah khat chu gathum ding kiti chu kei a dinga chu kalung hi pura neo ahi jin. Hitichun kada thei poi, galkang in kahin jui in, amasapen ni hin kana sei tan, jan lha in, hiche lai khosung kahung lut masat u hin, tuhin nupa tucha i um vang uvin, phat masa kahung masat pen ni chu kamal jin ahi kati. Hiche jeh chun kana mal jin a chun kalung aneo in. Kon eitabang dinga hi, amo ding ahilouleh, acha aji dinga hi eiphalpi ding ham ti hi lungneona kana nei hi. Hijongle Pathen jal in, Pathen in, nangho lungthim a jong thu asei in, keiho lungthim a jong thu asei in, tunin, nupa tucha a um thei ho hi, nangho le keiho phatna jal hipon, Pathen phatna jal ahi ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun sopite ho, tunia hin, hiche kamounu kamu jeng seh seh a jong hi kipah khop sel e. Hiche na chun chun in ngailut thilpeh neipeuvin, ngailut khohsah tah neibol uvin, houbung in jong kipa alom tah a neibolpeh ho hi kavet uva ahile, keiho a dingin aloupi behseh, kakipah behseh. Hijeh chun sopite ho, nei ngailut nau ho, ka itia keihon jong kasuhmil lou ding ahi. Hijeh chun, nanghon jong nei ngailut, keihon jong kangailut ding ahi. Hijeh hin, ikingailut nau hi, hiche ho jouse sanga asan be theina dingin, taonan kigel doh hitin, Pathen phattheiboh ichan teng uleh, akum kit alha kit lang teng le naopui ho jong hung kit thei ding. Hitabang gon chu inei theina diuvin, Pathen a kitao doh jing ute, houbung mite, chule nupate ho jousen jong, nei na hethei uvin lang, nei ngailu uvin lang, nei he jing uvin ti hi phat chomcha kipa thu, nei ngailut nau seilou ding chu nom mo kasah jeh a, chomcha kahin sei ahi tin, kasei khel, kasei val uma le Pakai min kingaidam un, kakipah e. Tun kipa kasei, ka ngangpu, ka lung ma phat, lung ma ding ka. Keima phat hung ahile, kipa thusei, kipa thuseina hi, kipa thusei. Kipa min. Phat masa, hitabang phat pha, phat loupi tah chan eichan uva, Pa Pathen ahi jeh in, amasan thangvahna sangpen peh uve. Keima jong tuni phat sung hi, hitabang bol chun, insung mite min khat le, chuteng le, pa khat hina jal a, kei jong hitabang ahi, kipa thusei dinga tuni, kin phatna chan ei chan program committee ho jong, chunga jong kipa thu kasei. Tuni hin kangaito in kamasanga seipan, kipa thu ahin sei tan. Ama sei thei le chom jep ahi. Tua kei hin sei ding hile, khosung mite, chuteng le houbung mite, chule keng le kang a sopi u le nao kikou ho jouse. Tunia hi chanu Phaphal, ama kin a hung ho jouse hi kangaito hi. Nangho hung lha hih leu chun, tuni program hi tabang leu ti kangaito hi. Tuni welcome a kana ding chun, gelpha leu helin kangaito sang, kangaito kal val chun, mi tampi hin kijot jeng. Insung mite hi akikou chen chen kikou lou jongle, hesa tanin, nei ngailu mong mong in ti kahe. Hijeh chun ahung kalsong a jouse, keng le kang a khosung mite hilou, keng le kang a hung kalsong a jouse chunga ding in kakipah nau kahin phong un. Chule, houbung mite, khosung mite jouse chunga jong kakipah nasa mama jengin. Hijeh chun tabang kin kabol nau hi, nanghon nasatah in pan neilah uvin. Kakin u hi nangho jal in loupi tah in kichai thei ti hi kamu ahile, insung mite thalheng in nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Hiche chu den khat in nang kati. Keima changval a kakipana den khat hin sei kati. Hijeh chun tunin chanu Phaphal hi hitabang tah a Pathen in aneo a pat a ahin koukha. Tunia mi tampin houdan thenga kichen ding, holy marriage kiti hi atup ma, atupdoh joulou. Chuteng le agot a, agotdoh joulou. Insung kisonlelna ham ahilouleh ama changval kisonlelna ham jeh a, hitabang a chu holy marriage tup ma tupdoh joulou mi tampi aum lai jeh a. Nungah gollhang hinkho ahin manna a, tunia ama hi hitabang dan theng kichen, dan theng kichen kiti ahi, ahin tup hi tunia ahin tupdoh a, tunia kilom tah a, ama lhahna kin ibol thei jing a, ama chunga jong atum beh in kipa thu kahin sei e. Ama jong vangphan tin, aji neina a, ajite, a insung mite jong hung lunglhai untin, nu pa hung lunglhai pin tin, hitabang bol chun ama jong achena ahi, missionary lentah, missionary phatah kahung soh hen ti chu ama jong kaga tilkhou e. Chuteng le aman hitabang chan holy marriage chan ahin phah ho hi kipa lou thei poi tia keima changval a jong chu kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le achaina kei in, ijakai eipeu, chuteng le ijakai eilolhinsah u Pa Pathen jeh in, Pa Pathen thangvahna kahin pe in, hicheng chu keima phat hin tin, seikhel, seivan, kingaidam ute. Tu hi phat chaina hung hitan tin, phat chaina le chadona dinga taona Pa Thanglenmang Deacon in eineipeh in kipa um inte. Amen. Kakipah e Pakai, lungset a nei chan uva. Kakipah hinkho mama sung kahiuva, Pakai mama sanpeh uva, phat chai dia. Damna neipeh jeh in kakipah in, lungset a nei chan uva. Pakai. Hung kilhadoh kit tauvin katin, hung kilhadoh nung kit lou le Pakai. Sa le le thei te vang kan kisem in, sa le vang in. Hung le ding hin tong ding kahe in Pakai. Nei khut sem nei jeh in. Nangma, Pathen le te nei sut thei peh uva. Kani kathum te ho, te ho tahsa dinga, damna. Kanei thei ding Pakai nangma. Pathen nei ding peh uva tia. Tu kisan ding te kon uva. Nangma, ang sung kathei uva, kathu katao uva. Pakai Jesu mina katao uve. Amen. Chungmong Pathen hamjang bohna jal in ahung lhung e, nasan a khanglhah nikho. Nalen gol cheng le chun le jolai jon cheng in, Christian insung lom semdoh din kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona mi Sua mitlhi um a malam jot ding, na sing sung miten ban jen in ka hin lhau ve. Na son le na pa hung pung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phat na le, cham le lungmon sing ding na lhonpi jing hen. Numei chingin na inchen a semdoh in, numei ngolin jum le jan a bou asol. Nunglam ngai louvin Christa ponlap ve jingin, leiset jong nang ding galjona mun hi jing hen. Na son le na pa hung pung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phat na le, cham le lungmon sing ding na lhonpi jing hen. Cham le lungmon sing ding na lhon